Hello kids and welcome back to another English class. Today we are going to talk about nature, naturaleza, nature. Veamos qué hay en la naturaleza. Sí. Oh, look at the picture. Observa esta imagen. What can you see in this picture? ¿Qué puedes ver en esta imagen? ¡Qué hermoso!, ¿verdad? Árboles, flores, animales. Let's see. What is it? ¿Qué es esto? Look. Yes, it is a tree. Sí, esto es un árbol. Tree, árbol, tree. And look. What are these? ¿Qué son estas? Bailarinas. These are flowers. Estas son flores. Flowers, flores. Yes. Oh, colors. Many colors. What is it? ¿Qué es esto? It is a rainbow. Sí, es un arco iris. Rainbow, arco iris. Oh, I love nature. And you? Yo amo la naturaleza. ¿Y tú? See you in class. Bye bye, kids.